Mother Language Day, ibá uggwá añárar koumi zubanor uggwá din. Añára 25 February fottí bosór ibáre añárattún uggwá taza rakíbolla, zinda rakíbolla, fottí uggwá koumor uore becá beci foroz. Becá beci boro zimmadari yián. Allah pakor cúkuriya, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala aijja yiánor mazé hé nisbot loiyóre, hé mozur ore, añárar kessú murubbi ókkolor dase mehénnot adde kurbani loiyóre, aijja añárar murubbi muhtaram Moulana Saleh Ahmod sáb, ar aró zin murubbi ókkol asé, añárar Mastor Dir Muhammod sáb, aró zin asé, añárar bái beradar ókkol, añárar murubbi ókkol asé, ulamaye keram ókkol, mastor ókkol, tanzimor sorbora ókkol asé, beggúnor añí cúkuriya ada gorí, Allar cúkuriya baade Allah taala añárar koumore muúmikká loi zaibolla zare Allah taala demak diye, dil diye, elóm diye, mal diye, fottí zare ziyan diye, hóroc goríyore nizor koumor tarik, nizor koumor zuban zinda rakíbolla, nizor koumore muúmikká torokkir rastar mazé loi zaibolla Allah beggúnore toufik ata gorouk. Allah beggúnore zare ziyan diye, elóm walare elóm, mal walare mal, akol walare akol, zare ziyan diye endilla, iín beggún koumolla, millatolla hóroc goríbolla Allah taala toufik ata gorouk. Beci afsúsor hotá mogor, añárar yián ekkán dhoóñr ekkán koumi din yián, beci tariki din, samai wangore de ekkán din yián. Aijja añárar koumor afsús, soda afsús. Ze koum, aijja añárar uggwá zinda koum, ehón añárar mane ekram, Hafez Ekrame cér hoillo añárar koum, 1400 bosór age lóti, añárar Arkanor tarikor mazé, añárar koume 300, 350 bosór hókumot goijjé uggwá koum. Añárar uggwá suciyar koum accíl, uggwá cormani koum accíl, añárar uggwá zomindar, decwala, wotonwala koum accílam. Añárar zubanó accíl, añárar koumottú duniyar oinno koumottú ek elóm táile añárar koumottú 10 elóm asé de, héndilla koum añárar híba. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Oinno koume ek zuban zane de, ze decór hé zuban, noi beci Ingrizi zane, añárar koum alhamdulillah Arobiyo, Urduyo, Bormiso, Banglayo, inam ho, nizor zubano, hár zuban cíki fare de beci beci koum ókkol iba, añárar iba salahiyot ar de istedad, ar iba asé de koum, mogor koumor fitri salahiyotore, koumore Allah taala ze ekkán ariyecán diye, ze ekkán istedad kabiliyot diye, koum ine añárar aba ajdad ókkole hínore muúmikká aniyore 350 bosór hókumot goijjé. Hókumot gora hoó de ekkán mamuli hotá no. Ze koumottún nizor elóm no táke, zuban no táke, nizor dase hókumotor gorónor istedad salahiyot no táke, hé koume hókumot gorí no fare. Añárar koume 350 bosór Arkan zominor mazé hókumot goijjíl de, koum inottún assum beggún accíl, kamel torore ze hono lainor, hár departmentor hoó, hár zobanor etebare hoó, elómor etebare hoó, akolor etebare, endilla ze dugún uggwá hókumot goríbolla, ze dugún cizor asbab ar de zorurot ókkol asé, ín beggún koum añárar bútore accíl de etolla, añárar koume eto boro hókumot gorí faijjíl de. Ín hono samaingor history hono mitai no fare. Ín beggún history mazé asé hotá. Tóile aijja añára nizor de asé ekkán wotonore, nizor zubanore, nizor koumore, añára hefazotolla, añára zeddúr báfa fore dur no báfi de etolla, zeddúr nizor janor malor kurbani diya fore dur no di de etolla, añára malolla fisá fori giyói, nizor feçor fisá, nizor hásinor fisá fori giyói de etolla, óit fare, añárar aijja sowal, e tonozuli, e zilloti rifuji zindigi aijja añárattú gora foredde. Aijja ze koum uggwá hókumot goijjé koum, hé koumor nosol ókkol ekbar fuain cóindottún aijja gulam boniyore ekkán rifuji boni zindigi gora foredde. Aijjó añárar koumottú gairot no aile keéngori koumore buzaitam bazi ókkol. Aijja ekbar yiánor mazé fura bosóror mazé ekmatto de duan fottí bisi fare, haz karbar fottí gorí fare, ofis adalot fottí gorí fare. Añára ki ekkán din boiratolla, hóssa dibolla, añára cómoi hóros gorí no fari né? Gorí to no ni? Aijja uggwá fura koumor, ze koumottún tarik no táke, ze koumor zoban no táke, ze koumor elóm no táke, hé koum zinda táke, koum mal, uggwá elóm sára maincé mal hábai fare, cúnar elóm sára maincé besi fare, cúnar duan elóm sára maincé gorí fare, kessú no zane de aró foicá beci hábai fare. Foicá hábaibolla elóm no lage, cúnar duan goríbolla elóm no lage, hókumot goríbolla, nizor koumore muúmikká loi zaibolla, koumor tarikore zinda rakíbolla, koumore duniyar izzot sirot ma foóñsaibolla, nizor koumor history, koumor uggwá tarik táa fore, koumor uggwá zoban táa fore, zoban de Allah taala diye, hé zobanor elóm ibá koumottú táa fore. Allah taala ye hár koumolla hár zoban Allah taala diye, yián ekkán Allar kudurotor bútottún. Allah taala ye saito bole tamam duniyar manúicore ek cokolor uore, ek rongor uore, ek zobanor uore Allah banai faitto. Allah ye nizor kudurot ókkol biyan goijjé de hér bútore Allah taala asmanor torof, asmanore banaiye, zominore banaiye, faárore banaiye, dalail ókkol Allaré no dekír, Allaré no dekíleyo Allar kudurotor asar ókkol, nicáni ókkol tuáñra só. Sóolor kúci uggúa dekíle sóol añçí zat fare, ótoba gorur kúci uggúa dekíle goru añçí zat fare, maincór kúci uggúa dekíle manúic añçí zat fare. Tóile Allah hoódde añí edún asman banaiyí, zomin banaiyí, faár, doijja banaiyí, hér bútore añí insánore cokol cokolore ek ek koumore ek ek cokol banaiyí. Kessú hala banaiyí, kessú ranga banaiyí, kessú zobanor mazé forok goijjí. Kessú de Bormi zoban, kessú Bangla zoban, kessú de Arobi zoban, kessú Urdu zoban. Héndilla insánor bútore tobka tobka banaiyí, kessúre cúndor banaiyí, kessúre hala banaiyí, kessúre lamba banaiyí, kessúre bari banaiyí. Awaz matto hoto fuain de hér uddúa ek cokolor nai, ek awazor nai. Zoban Allah hoódde añí, inna min ayati khalqus samawati wal ard. Allar Kuran hoódde asman zominore añí banaiyí de yián. Allar añár nicánir bútottún, añár kudurotor bútottún. Añár tuáñrar rong nosol forok goijjí añí, kessúre hala banaiyí, kessúre ranga banaiyí, kessúre bori banaiyí, kessúre leça banaiyí, kessúre lamba goijjí, kessúre bari goijjí. Maiyafuain banaiyí, morotfuain banaiyí, iín añár kudurotor bútottún. Éilla zoban ókkol alag alag goijjí de, ei zobanor bútore guftogur hotá hoibar kaifiyot, háiyat, zobano alog, kaifiyoto alog, dhongo alog, iíno añár kudurotor bútottún. Allah yián ekkán kudurotor zuban, duniyar tamam koumor zuban ekku banai faittó, ek dhoilla banai faittó. Mogor maincór bútore forok gorí no faittó, ei duniyar nezam no solto. Ei hísabe Allah subhanahu wa taala hár koumolla uggúa zoban, Alama Hozrot Adom alaihissalamor 90,000 foijjonto zoban Hozrot Adom alaihissalame zainto, óile házar tar fuaintor bútore hé dhoilla zoban. Ar ta ziyada asé, duniyar mazé asé. Zoban dile mane ajnobi óite. Aijja zodi añárar mazé añára Bangladecót aiccí de, añárar zoban loi tarár zoban loi zodi ek dhoilla no óito, añárattú beci beci maramari óito. Bout beci manúic hoijja hoijja de ki, ítara bála hotá hoilé añára no buzí, bura hotá ói zaito. Tui añáre gail diyós hoitó. Be hoilé bála hotá. Tui añáre gail gail diyós hoilé maramari cúru ói zaito. Ibá ek zuban de tolla. Añára koumor sokol sokol duniyar enkelabor uore, halator uore, aijja dec ókkol, nam ókkol, nam ókkol alok alok ói giyé de. Enekua tarik aijja din beggún ek dec asé misal. Zoma history ókkol sailé, pura British hókumot goijjé de, pura Bangladesh, India, Pakistan, Borma ek dec accíl, óile ek dec ola accílam. Yar bade Bangladesh, Pakistan, India, Borma alok alok ói giyói, dec alok alok ói giyói. Yar bade Bangladesh, Pakistan alok alok ói giyói. Tóile to asé, yar age Mocriki Pakistan hoito, Mogribi Pakistan hoito. Yar asé Bangladesh, Bangladesh ói giyói. Tóile dec alok alok ói giyói, koum alok alok ói giyói. Añára ehón Rohingya koum, añárar nam, añára Rohingya koum. Toi hísabe añárar óit fare añárar tarikh loi tuáñra sailé, añárar sokol loi, surot loi, añárar dase zoban loi, beggún ek dhoilla, zaga yián loi, añárar ek dhoilla. Toi hísabe añára ze zaga yiánor mazé ek zoban óiye de tolla, ek hotá óiye de dhoilla, sokol surot óiye de dhoilla, zaga Bangladesh loi añára loi ek dhoilla, e ammade añárar loi munasabot asé, añárar loi milmilap asé, hotábattár hono bec kom nai, rong nosolor bec kom nai, sokol surot bec kom nai. Alhamdulillah, aijja Bangladecor zaga yián añárar lá asé de dhoilla, añárar e sokolor uore, e zubanor uore Allah taala beci lak lak cukuriya. Aijja yiánor mazé añára beci azadir sáte, cántir sáte, zor hotá zor buzíyore soli fari. Oinno oinno zuban óito, ó Cina koum óito, ek hotá ki rakó, eta Angrezi koum óito, yá to oinno Raciyan koum óito, oinno oinno koum óito, mane añára hotá buzí no faittam. Alhamdulillah, mogor aijja foro gori yar dali añárar ehón zuban loi, sokol loi, surot loi ore, ek dhoilla óileyo, mogor itarar elóm ar dhoilla ói giyói. Itarar Bangla elóm, Bangla zuban, te Bangla elóm, itarar zuban, itarar alok ói giyói. Tóile itarar alok gori engori gori kela faijje, itarar dec faiyé de tolla. Hár koume nizor koumore torokki goribolla dec gori beci zorurot. Dec no táile ite hono ekkán ham goribolla, hono lainor mazé torokki goribolla, koumore mumkin loi zaibolla no fare. Ekkán mosjid bañdite saile bañdi no fare, ekkán madrasa bañdite bañdi saile házar bosór añára Rohingya fonna fori koi Rohingya, koumi fonnar bodol zai, nizor fonna beci moza, banai banai forile.